Oh, hello. Molnum a ka um ve. Molnum a khat. Giljom cottage a Pu USB na ka um e. Ha? Pa PK na ka um diu. Oh, ole, ole. Pa PK nang enjoy chi diu dan e. Chi pe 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 na. Oi, hello. Bel hoilou ten le don. Hoilai a tui ipi jat nan pi ham? Friends hon P4 ho an pi. Ka hom tong, in hom tong le nang lo. Hoi chi le. Akitoh chet dinga kan pi he ti ka hom o. Chi pa PK, chi kei, chi pa lu. Khat val hi la. Hoi, che, che, che. Min akitoh chet dan, pi va iti va da. Chi pa sei. Chi pa PK, chi kei. Khat val ngun ho pi ti ham. Iti min, kitoh chet a sei dim dim a in pi va. Chun choti kin ka hom i. Palum. Pasei. Kei. Mulu khat. Vale hu. Chu loi hin khat na vale vale ti vin. Kam lou, het lou chu. Tuia, na kihop mo ya lou ha. Tong, tong, tong. Friends hon pi va ka kihop mo ja lou la. In hom ngut do. Iti ka hom mo ham, ka hom mo le khat va va in chu. Ai, je, je, keiman ham ne ta. Ta ne dang um lou ma, chu ka mi chalpang lai ta chi chu na ta. Kido le na la ka ta chi le, ipi na ne ti chi me. Pi su na ma. Thingtum sungtum ho le le sanga chu kijen jing chu la. Kha ka he chai ta, Pathen ni chai ta. Ana ta ve. Na lung hi. Lungcheng ham nang pa hi. Na deh ta, chomkhat nui le chun phatah ta. Chipin ta. Chi nang ni na chop man le. Pa PK thang pi. Ta do. Chi ki ari tas. Ni no tong a, na du lou ham. Mi ta mi na vet sau sau ham. Ami ki, akitoh chet ding ai pi va. Nang e ke ken ho ma ni ni kisel lou thu iti thei do. Oi, pi ka sel da, na mu su ke jum na ka ti koi hi. Kyo ke ke ka ni ding, nang in a ke khat ni ding, ni na kikoi kit ding. Su iti thei do. Kamlou ka amin akitoh chet ding pi vang. Kamlou lam chang helou bia no na kihop mo yal vang. Hiche a chu tax ka la hi. Hiche a tui khe ke mai mai a chu income tax in la. Ipi income tax a tax a du dan sa. Kamlou ka amin akitoh chet ding pi vang. Ni het doh lou i va chu ka lunghang e. Ai le no yo kitoh chet ding pi le kam lam chang helou ba na ni u che, na ni u ke u ta chu. Ai chi ding sa chu ka kila. Ati. Ta chu, ama um lou ka a, ani ding pa saruk chu akila ya na. Akitoh ta chu. Pasei, na hi tu thutan thim dan an hin tan ji ho. Jan lha mo la pa, lo han to ka lunghang le, ka ban pe thang ni. Koi a mo la pa, ipi a mo la pa jan lunghang a, ipi ti ha. Jan hi mo gop kichei chei a palum to. Lim kap ding a in ko va ka ga chi hon. Jan pung 10 lai in ka hung lhun o la chapa. In ka lhun lhun va te puri pau kijan tong. Nikho tha chang ipi hon hi. Mi kise nikho chu pung 10 chan chu pi na bol. Hoi lim kikap. Thangkhochon pa hi alunghang ahi chu. Kei chun na galu kaban dei bou ni chu. Thangkhochon pa lunghan na chu, pasei. Nangho mitmo hi teitei ti chu. Chuchu iti keiho mitmo jo. Tulai china lungpi a, marriage kichai le mi lim kap ma chi ji mong khom e. Them kichan na nai tang Palu. Bol lou ding kei khat na kabol lou chu. Customer jong lou, imacha um lou be. Na kalem thu chu. Mo gop kichai le. Monu in a kipui lun tin. Mi ati a khang in mo vailhun bol in tin. Mo vailhun bol in tin. Chuta le atu a be kina kimang chon jong mu nom in tin. Chuta le chun chibai kipe in tin. Tilkhouna thu sei loi sei in tin, tan menpi nom menpi in tin. Mun chom chom a tesi koi koi hung hon jong min. Cha cha chibai pe a phat thei bou a dalha di chu. Huchim lou kia mo gop kichai le. Thudu thuda lou kia lim kikap ding. Anunga lai kikap mo hom. Ang jinei ta na kikap nom di sa nu. Bina bol na. Marriage kichai a, ina kichai a, maicham kisim a, maicham sim jou a kichi chu la. Mi jipa hung jao nalai a. Jipa jao hen nang jao hi jong le. Maicham man chu sim khat na ve tau. Sim jong leu chun kun ipi a sei pi a monu chu kun ipi a vailhun a kun taona menpi am tun kidong le khat chang he thei ve. Lim kikap di bou bou chu alhu alut di. Langa thu kisei la kisau chu ana kul alut pei jal di ta chu. Hiche chu chu me phalou chu. Hello, pasei. Tulai hi minu mipan chate chunga thu asei hih nai ti ahi. Nop nop a chon di hilou chu. Kei hi jong leng kalunghang di la. Mo khat kinei a, kot beng hin phalou lai a kikaidoh a. Jan khang jan vai a hung lut kit kiti chu. Hiti kilunghan da dam. Hijeh a chu Thangkhochon pa lunghan na chu nangho mitmo hi teitei de kati chu. Hiche chu hi chu. Tulai a hi am lou lou ipudoh a, dan lou lou dan a isem phet uva. Vaicha genthei ho dinga koima marriage a kithat jom talou. Min marriage bol ngam talou. Bol nom talou, bol nom jong le. Sum le pai hahsat ji ham. Hiche na lim kikap ho pui u chu hi mai thei chu. Hi mong mong a chu, anei lel te dinga chu, hitabang jong chu in kal kichoi nei chu. Hiche lim kap chu ipi in kal kichoi na hi di ong. Sum tamtah lut dan dan a. Lut hi di. Kigopna khat nam le decoration a ijat na sulut ham. Hiche lim kap hel them them a ijat na sulut ham. Von khu a chang na bol khu. Hichu mopa na chu, hichu. Hichu mopa chu sum chu ang kun kina, anu apa ang kun kina hichu. Ele, yani nangni, na lim kap na na chu le. Na ni ko than jan ham pasei sei tro. Cha. 20,000 ham khat bu chu me kei nia chu. Kan ga mong kia ke. 20,000 chu lhom nei sa ham. Aho crorepati lakhpati hon bol jong le. Vaicha long holin mavan lai um chen thoi ta. Hiche ho hom chen chu avai hon atho le. Insunga iti chom nam di. Anu pan genthei ta sumo la chi lim kap na mi me 20,000 chu. Angaina lou be su. Lakhpati, crorepati ho chun anei na le. Aja, aja nin bol ta ta, ho lou pi. Hichu chipi khat na ti nei thei du. Angaina lou be su. Ka som nong lou chu. Nei hen lang nei hi jong le. Ipu ipa chonna lou ti chu. Bol jong ngai lou hi chu. Nam khat ihi jai le. Chon dan, chepi dan, akibah ngai ahi. Iti chu, ahaote a chom, avaite a chom. Um thei di. Chuvang chu nasei hon le dih mong mong e. Tanggol khat a china khat vang hi. Um tete ngai chu. Um tete di ha, na jui lou chu a um sa mai chu me. Chai na kilem thu chu me. Mun khat na mi skin khat na ma ka chi le. Amonu chu a upan ahin pedoh ding ahi, tin. A upan break form la chu hin kai bil bul hi to. Ipi abol nau. Lupu kei la a upan a insung mite khel a ahin pedoh chu kilom e katin. Ale, ipi ti ham. Akilom jouse chu adih lou pu chu Palu. Hichu angaina lou be khat na bol lou chu. Hichu kihoisahna fashion nati chu chu hi chu. Ele, koi na pedoh doh. Iti doh chu. Ipu ipa china dungjuiya chongbou ding khat chu. A in a ni vei thum vei cha kium a. Ahin phel tau le. Hiche chu gollhang ahin bolpi kit uva. Agol a pa an lha uva. Agol a pa an lha a. An koten an lha da ji. Chi mo lha ni le. A insung mite le a houbung ho. A kichenpi ding te houbung ho khona bihdohna nei u tau sila. Hiche a pehlutna houbung lamkai ho chun a gom ning pa, thempu pa khona chu a pehdoh le kichai ta chu. Ipi la chu vel vel a chu a insung mite chu a pehsah kit nom kati. Iti kah chu hung guhdoh uva an thah peh kit nom. Tua thil che dan hi. An lhahdoh nung chun nungah hoitah hi hen lang. Ajinga an pehdoh nung chu tehse khat ana hi ta le. Hichu um jong umlou mai thei. Na. Thil jong, thil hithei jong hichu. Aman chu, chu anam khat le. Na. Hicha chu kon mo kipuh dam. Deacon bu no chun mo kipuh lut ta la. Hichu hi ipi a suh thei ham tile. Houbung lamkai jong amopoh nau akihet lou jiu ahi. Ahile, Jacob in apu Laban koma aji ding alo a, jingkah a achanu chom khat ana peh tabanga chu thil hi hung um thei ding chu. Hichu, pasei. Thil hi asuhsa hi a, iding chang lou a le eiho lah a jong asuh kit thei chu. Nasei chu dih mong mong e. Ipi pi la tui chun homdoh tang o. Na melchih soh ni e. Ipi la kahop dem kati. Keima la kikoi chu. Ne kive ve na val che che cho. Dero ta. Pasei kisan ang pang ni to. Ang thim ta. Damna na kidam leu pon tin na lho di na hi tang na jong. Chi pa kibet bet va na hi o. Pasei. Angol thim ni mai ni pan khom man chu. Ngut na cho na. La be. Puta. Ei, bro, bro, palum, kai se, kai se. Kahung kan, pasei to, na papi khu na bun. A thi de thi te. Palum, na in ka pha na bol a, kei nei put ha. Palum pun kahung kan, nang chu na bun in ti chu na. Bun ta, bun ta. Bun ta chu, bol ta, bol chu tun. Lut pu jam ta kho. Ni ngol ni mal, ni lha hon ta. Hoi, hoi amo. Hoi, hoi am. Hello, na mai pha lou ham? Hiche lut pu pen ta chu. Anang ni ban mai pha lou chu kei iti ka mai pha ham. Tua hi. Yo, ngi khal thang diu. Mu ma sat sat. Bei lu diu jeng chu. Hichu, hichu. Hiche kampau na hi na. Lut pu ti lou koima um hi ve ta. Na mu ma sat sat na jep kul jing di chu ong. Mo le, kyo mo te. Kei la ka chi ting. Nang ni kyo mi lo, kei ana chi tang e. Chi, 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 chi. Nang ni ma. Kei la ka kichat lulu ni. Nang na ma sei dis lan. Nang gamla thip gam ni. Nga, ka khat tau te. Ai le, khat ti ni la, lu. He poi. Langa khu mal kichai na chi chi me. Iti a thu ko om. Koi den han ha. He he. Ni thei pu cha ko hol hin na ta. Hin hol doh hon nante. Kichol de hi jing. Ka kieng bol nai. Kinom ta kichol de hi. Sangkholing a khu lut lut te te. Tou mun a khu vei lut le jing. Papi ke bula. Papi ke. Papi ke. Papi ke. Papi ke. Eh? Mi kap khat hai. Ka kilo bana. Ka sei ka ta kilo be. Siti. Papi ke. Papi ke. Papi ke. Papi ke. Papi ke. Ha? Papi ke. Kuri dalo am. Kitu. Kuri dalo am. Tu, tu. Ha. Yo le ma ka lo pu vin. Iti diu. Tho, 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 tho. Kitu. Tho, tho, tho. Pasal tamo. Guli lo lo mo mo. Yon le mata ka lo pu vin papi ke. Ka sei. Iga athi le, kithovo, kithovo nati uvin. Ihung hin doh le gam thilha muna bang. Ikichat ding ngai le, kithovo, kithovo jong ti ngai lou. Ithisah thim thim le kichai ji. Aman, ka ngai kat ta ave a, akithi phat a, kon ina lo a, kon ina lo a. Na hoilai na am eiti. Ka bol khel tai, ka het khel tai ti jong sei lou a. Keihon ima ka lo pouve. Kon ina lo ham eiga tin lai ve to. Ana ka ve, atah tah ham. Hete. Alhagao he tah tah dam. Alhagao ding awa ka ginmo chim cho. Kati jat ta. Iti mi khat. Atu hu ta kive a. Hichung kithal tho ong. Hichu. Ama ta hi ve ta. Alhagao lou le. Asunga cheng mi di. Ti ti ri. Ipi chong ha kichol tin. Vet di le, le ka nung vet nau ti. Ai le, mi kiven thei na nga chu. WhatsApp a su ngam diu tam. WhatsApp nan ti ngot le. Moreh la chu na sim hon mo. Sim po pi ti ong. Pu Nino le, Pu Pau Rose le, Pu USB ke hon chu. Van ta mo dal ke bo chu. Ipi thu ong. Message ya la na he le sei kum tang. Chu chi kihol khal khal lou le. COVID-19 hi itabang in thei dau tin tabang kiveng jong leu hen. In chen khompi tete diu. Ti hi chu, athupi chu. Ei chi la. Ata i chen khompi ta hi. Ei chi ahi kihot tu, kithei da tu, kivet da kiti hoi bol lou di ta. Avei khat, ana khat nam kha jong le. Hot bol talou ding, thei da talou ding, kichat talou ding. Ipi ti le dam thei dam. Tui sa ha don sa dem, ipi ti dam ti o chu, ama pa chu ha ven ngai. Ha! Kei vang chu, ka num hi be. Kuya dam mo a vei sua ka vana. Ta chum tham kei vang thi di ka num hi. Ipu pan va kin de le vian ke kila nang. Vian ke de le vian ke kila ti. Tai, i gam sung vam. Vei num jong leu hen, vei num jong leu. Au mei. I mo mo chu. Masanga chu doctor ho, police ho hi frontline nal tiu ya. Tua hi mipi ho hi frontline nal ki ta chu. Moreh la group ma USB ho chu, asei chu di e chu la. Jin le leng khat chu, hoi ta, welcome boarding. Ahin, jin le leng khat, mihem khat chu le, ahung, inang lhun le. Atui tui ni ese a hoi ta jan ni chu. Ei va ta COVID-19 hi. Lutsah ding ahi vanga chu, iti le thi thei lam ti pa chu, hoi ta jan di di. COVID-19 hung um til lai, gampam a mi thi ho ijat lai va chu. Manipur sung chu, thip dan dan chu. Khuiva chang liang lou chu. Ahile tua, avei a, Manipur sung kisan a, avei hung tam le, athi hung um dung ji a mi, pul diu diu, pul diu diu, population hi tam che che. Khang che che bang jing chu. Manipur sunga a Churachandpur ko viam tong. Min district dang corona tin la min akichat lulu na. Avei kisan a im le vai su. Ta Churachandpur le mipi ho jouse khun. Corona hoilai a um tin. Nung hol mol tho tho ve tau. Ai, je, keiman ham ne ta. Pasei.